And so the last presentation of the semester has begun. Aquí tenemos, para la alegría de muchos y la tristeza de otros, nuestra última presentación del semestre. ¡Woo! Ecosistemas y la influencia humana. Let's begin. Así que comenzamos por el principio. What is an ecosystem? How do we define an ecosystem? Sencillo. An ecosystem is made up of all the living and non-living things in an area. Right? Significa que eso va a incluir, por ejemplo, plantas, animales, descomponedores, todos los niveles tróficos que hablamos, que hablan de lo que sería el ecosistema, o sea, todo aquello que esté vivo, pero también va a incluir cosas que no están vivas, que son sumamente importantes. Si recuerdan, en la presentación anterior hablamos de fotosíntesis. La fotosíntesis necesitaba agua, necesitaba CO2, necesitaba el sol. Ninguna de estas cosas están vivas, pero they are needed to create life. Recuerden que si no hay CO2, si no hay luz, no hay fotosíntesis. Si no hay fotosíntesis, no hay plantas. Si no hay plantas, we have no food. Así que if we look at this drawing on this side, we are going to have living things. Like for example, this little squirrel and this little fox, okay? And this tree, which is our main producer. Esas son las partes bióticas, aquellas cosas que están vivas dentro del ecosistema, but we also have things like oxygen that we breathe, the water that we drink, okay? Todos estos factores, living and non-living, son lo que definen lo que es un ecosistema. Everything in it, things that are alive and things that are not alive. Notice that I did not say things that are alive and things that are dead. Si yo digo que algo está muerto, significa que en algún momento tuvo vida y simple y sencillamente la perdió. So, water is not dead. Water is not alive. Así que en términos científicos, when we think or when we talk about things that are not alive, we talk about things that are abiotic. Okay? Biótico, biotic, comes from life. Abiotic, toda aquella palabra que tenga el prefijo a al frente significa que es lo contrario. So, abiotic factors son aquellas cosas que no tienen vida. Not that are dead, sino that are not alive. El aire, la salinidad del agua, el terreno, la temperatura, la luz, el agua. Todas estas cosas no tienen vida. No significa que, por ejemplo, dentro del agua hay peces y estos organismos tienen vida, pero el agua como tal, H2O, es un factor abiótico. It's not alive. Okay? No va a tener vida. Sin embargo, when we talk about biotic factors, biótico, vida, okay? So bio means life. Son todas aquellas cosas que sí tienen vida, desde los más sencillos, las bacterias, hongos, protistas, hasta las plantas and us, the animals. Todos aquellos de nosotros que tenemos vida somos factores bióticos, pero nosotros, los que estamos vivos, necesitamos de estos factores abióticos. Why? We cannot live without oxygen. We cannot live without air. We cannot live without light. Porque si no hay luz, no hay fotosíntesis, no hay planta, which means we have no food. Así que los factores abióticos, a pesar de que no tienen vida, they are very, very, very important. Por ende, factores bióticos y factores abióticos, so the things that are alive, animals and plants that exist in an ecosystem are going to depend on it's like a delicate balance, okay? It's like a dance, okay? Así que este balance entre las cosas vivas y las cosas que no tienen vida dentro del ecosistema es lo que determinan how healthy is an ecosystem. Si yo altero,
if I make any disturbance whatsoever to this balance, then any, okay, and maybe all of its members are going to suffer. ¿Qué pasa? El balance puede ser yo remover alguno de los factores o añadir factores adicionales. And there is right here, you can see this little factor right here, us, humans. We are the biggest contributing factor to ecosystem health, either in a positive way or in a negative way. Nosotros somos el único organismo que destruye su propio ecosistema. We mess it up sin entender que if we disrupt this balance, los que nos vamos a ver perjudicados somos nosotros, okay? So, eliminating or adding, let's add a little, I don't know, little human, this is what I can draw. Añadir o quitar un elemento va a afectar el balance de todo el ecosistema. So, adding things is not always good, and removing things is not always good, okay? Si yo estoy quitando el balance del ecosistema, I am messing with the ecosystem health. If you remember from the last presentation, we talked about a food chain and we talked about a food web, okay? So there was a food chain and then there was a food web. Remember, a food web is made up of many food chains, okay? So we talked about what were the producers, we talked about what were consumers, and we talked about decomposers. So todo esto ya nosotros lo mencionamos. Ahora, mientras más arriba yo estoy en la cadena, menos energía hay disponible, okay? So a top predator, like this eagle right here, they have no predators, okay? ¿Quién los controla? La competencia entre ellos mismos. Así que si yo elimino uno de los organismos o varios de los organismos, yo voy a crear todo un disturbio en esta cadena alimenticia or this food web. Okay? So removing or adding any member is going to cause a disruption. Así que yo añadir especies invasivas que vienen de otros sitios porque ay, se ven bonitas o yo la quiero de mascota y me cansé de ella y la solté. Estamos alterando totalmente cómo funcionan las cadenas alimenticias y las redes alimenticias. So adding and removing, again, is going to cause a great disruption into our food chain or our food web. Okay? So tomorrow we will talk about the natural occurrences and the artificial occurrences that affect an ecosystem. Okay? Así que pensemos por ahora que un ecosistema, mirando desde el punto de vista de una cadena alimenticia, that you already know, adding or removing individuals from said chain or web is going to mess it up. Pero, recuerde, un ecosistema no son solamente cosas vivas. We're also going to talk about the non-living things in an ecosystem. But that is for tomorrow.